iarracht le hais Loch Uí Bhogaigh i gCúil Aodha fadó. Bhí ochtar clainne acu. B'iad a n-ainmeacha ná, Pín an Peanam, Coileach Gráinneach, Cábach Caipín, Coileach an Chaipín, Seáinín Barrúil, Eoinín Barrúil, Coileach an Bharúil agus Coileach a Leathshúil. Nuair a cailleadh a muintir, ní dhéanfadh an clann pioc ar a chéile. Bhí gach éinne ina mhaor agus gan éinne ina mháistir. Tháinig an t-earrach, níor chuireadar síol. Tháinig an samhradh, níor bhaineadar móin. Tháinig an fómhar agus ní raibh pioc le déanamh acu ach a bheith ag imeacht ar fud na dá thí ar muine. Tháinig an geimhreadh agus bhí fuacht agus ocras orthu agus gráinneacha dá gcomharsa. An t-earrach a bhí chugainn thug comharsa coca síl dóibh agus chuireadar goirtín deas coirce i dteannta a chéile. Nuair a bhí an coirce aibidh, bhaineadar é, cheanglaíodar é ina punainn agus dheineadar stiúithíní de, agus thosnaíodar á roinnt amach eatarthu chéile. Ach pé mí-ádh a bhí orthu, bhí stiúithín amháin fágtha. Agus thosnaigh an clampar agus an aighneas eatarthu agus an troid agus an ruaille buaille agus iad leathmharú a chéile. D'airigh na comharsana. Scaoileadar leo ar feadh tamaill mar bhíodar ag éirí bréan dóibh, ach d'éirigh an clampar cóil san dheineadar réiteach éigin iarracht dheineadar réiteach éigin eatarthu. Theip orthu ar ndóin. Chomhairlíodar dóibh dul soir go dtí an muileann go dtí an ridire, b'fhéidir go réiteodh sé an scéal. Ghluaiseadar orthu mar bhíodar mar bhádar mar bhuadar, cur gíog cur gáig cur guaige. Bhí Pín an Peanam ar muine, bhí Coileach Gráinneach ar muine, Cábach Caipín ar muine, bhí Coileach an Chaipín ar muine, bhí Seáinín Barrúil ar muine, bhí Eoinín Barrúil ar muine, bhí Coileach a Bharúil ar muine agus bhí Coileach a Leathshúil ar muine. Chuala an ridire go rabhadar ag teacht agus bhí sé amuigh rómpa. Tuislíg, arsa an ridire. Ní seo mar siad. Cad tá oraibh? Bhuel sea goirtín beag coirce gur theip orainn roinnt ar a chéile. Agus conas a bhíobhair á roinnt? Ina stiúithínibh ach tá stiúithín amháin fágtha. Dhera, imigh uaim abhaile, leag na stiúithíní agus roinn amach ina punainn é. Ghluaiseadar orthu mar bhíodar, mar bhádar, mar bhuadar, cur gíog, cur gáig, cur guaige. Bhí Pín an Peanam ar muine, Coileach Gráinneach ar muine, Cábach Caipín ar muine, Coileach an Chaipín ar muine, Seáinín Barrúil ar muine, Eoinín Barrúil ar muine, Coileach a Bharúil ar muine agus Coileach a Leathshúil ar muine. Leagadar na stiúithíní agus thosnaíodar á roinnt amach ina punainn. Ach mo léir cráite bhí punainn amháin fágtha. Agus thosnaigh an clampar agus an aighneas eatarthu agus an troid agus an teilí-hó arís. D'éirigh na comharsana. Scaoileadar leo ar feadh tamaill mar bhíodar ag éirí bréan dóibh ach d'éirigh an clampar cóil san cheapadar gur chóir dóibh iarracht éigin réitigh a dhéanamh eatarthu. Theip orthu ar ndóin, agus chomhairlíodar dóibh dul soir go dtí an muileann go dtí an ridire arís. Rud a dheineadar, ach b'é an scéal céanna mar a bhí acu cheana. Imigh uaim abhaile, buail an coirce agus roinn amach ina gráinneachaibh é. Ghluaiseadar orthu mar bhíodar, mar bhádar, mar bhuadar, cur gíog, cur gáig, cur guaige. Bhí Pín an Peanam ar muine, Coileach Gráinneach ar muine, Cábach Caipín ar muine, Coileach an Chaipín ar muine, Seáinín Barrúil ar muine, Eoinín Barrúil ar muine, Coileach a Bharúil ar muine agus Coileach a Leathshúil ar muine. Bhuaileadar an coirce agus thosnaíodar á roinnt amach ina gráinneachaibh. Ach mo léir cráite, pé mí-ádh a bhí anuas ar an gclann agus ar an bhfeirm, bhí gráinne amháin fágtha. Agus an chuma chéanna, pé méid uair a chomhairíodar é, bhí gráinne amháin fós fágtha. Bhí an. Clámpar níos measa ná riamh anois. Theip ar an chóisir a dhéanamh eatarthu agus b'éigean dóibh dul soir go dtí an muileann go dtí an ridire arís. Pín pean ar muine, coileach gráin ar muine, cábach caipín ar muine, coileach an chaipín ar muine, Seáinín barúil ar muine, Eoinín barúil ar muine, coileach a bharúil ar muine agus coileach a leathshúil ar muine. Bhí an ridire amuigh rómpa ag déanamh rud éigint leis na sclábhaithe a bhí amuigh aige agus thug sé ceacht dóibh agus é bréan go maith dóibh. Taobh slí! arsa an ridire. Ní ísleoidh ar siad. Cad tá oraibh anois? Mhuise ar ghoirtín beag coirce gur theip orainn roinnt ar a chéile. Agus conas a bhí bhur roinnt? Ina gcrann acu mar a dúraís linn, ach tá an scéal níos measa ná riamh mar tá gráinne amháin fágtha. Dhera, imigh uaim abhaile, tóg an ghráin sin agus caith isteach i Loch Uí Bhogaigh é, agus pé duine a gheobhaidh an ghráin sin bíodh sé chugat. Ghluaiseadar rotha mar bhíodar mar bhádar mar bhuadar, chuir gíog a chuir gáig a chuir guaige, bhí pín an pean ar muine, coileach gráin a chuir muine, cábach caipín ar muine, coileach an chaipín ar muine, Seáinín barúil ar muine, Eoinín barúil ar muine, Coileach a bharúil ar muine agus coileach le húll ar muine. Thóg Coileach a bharúil an ghráin agus chaith sí isteach i Loch Uí Bhogaigh é. Agus leanadar go léir isteach í ar ndóin agus bháthadh an uile dhuine acu ach amháin Coileach le húll. Agus bhí an ghráin go léir as an áit go léir aici. Ach Ní dóigh liom go bhfuil éinne dá sliocht fágtha san áit anois, sin é mo scéalsa daoibh, má tá bréag ann bíodh, mar ní mise a chum ná ceapadh.